Міста. Словацька мова. Места. Словенчина. Лондон. Лондін. Стамбул. Істамбул. Москва. Москва. Берлін. Берлін. Мадрид. Мадрид. Київ. Києв. Рим. Рим. Баку. Баку. Бухарест. Букурешт. Париж. Париж. Відень. Відень. Варшава. Варшава. Гамбург. Гамбург. Будапешт. Будапешт. Белград. Белград. Барселона. Барселона. Мюнхен. Мніхоу. Милан. Милано. София. София. Прага. Прага. Тбилиси. Тбилиси. Ереван. Ереван. Кельн. Колін над Ріном. Афіни. Атені. Сараєво. Сараєво. Братислава. Братислава. Копенгаген. Кодань. Кишинів. Кишиньоу. Гельсінкі. Гельсінкі. Любляна. Любляна. Лиссабон. Лиссабон. Осло. Осло. Подгориця. Подгориця. Приштина. Приштина. Рейкьявік. Рейкьявік. Рига. Рига. Скопје. Скопје. Стокгольм. Штокгольм. Таллин. Таллин. Тирана. Тирана. Вильнюс. Вильнюс. Загреб. Загреб. Амстердам. Амстердам. Брюссель. Брюссель. Берн. Берн. Анкара.
Анкара. Мекка. Мекка. Багдад. Багдад. Каир. Каира. Дамаск. Дамаск. Тегеран. Тегеран. Исламабад. Исламабад. Нью-Дели. Найдили. Дакка. Дака. Джакарта. Якарта. Бангкок. Бангкок. Ханой. Ханой. Шанхай. Шанхай. Сеул. Сеул. Токио. Токио. Манила. Манила. Сидней. Сидней. Нью-Йорк. Нью-Йорк. Мехико. Мексико. Рио-де-Жанейро. Рио-де-Жанейро. Буэнос-Айрес. Буэнос-Айрес. Иерусалим. Єрузалим. Не забудьте підписатися на наш канал. Не забудьте одобрити наш канал.